Reverend Hoi Cung Tum thawngṭha chimtu dingah kan sawm lai i a hmangtu Thiang Thlarau le Pathian Fapa Reverend Hoi Cung Tum lunglawmh pei bangnak he sawm ṭi hna usih. Caan ṭha kan petu kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Zeidang hlan ah kei zong lunglawmhnak tawite chim ka duh ve i ka lung ai lawm taktak i hika US i ka rat khawhnak hi Pathian nih International Life Ministry a vun hman hna i atu ah ka program manager a simi David nih thawng vun thanh cang bantukin Bawipa nih lam a kan hruainak vialte hi kan rak hal thiam ruangah le kan rak hal ruangah si loin amah nih a rak suaisammi program chungah kar hlang menmi kan si ti ka theih ve tikah ka lung ai lawm taktak i lunglawmhnak tete nan vun chim tikah hin kai lawmhnak hi Bawipa sinah ka hun chanh ṭhan i Bawipa nangmah na si ka ti hi bantukin a rian chungah tlinglo takin a kan chiatu kan Pathian a si caah kan Pathian a min thangṭhat in ko seh. Upatnak le dawtnak vialte kan comi hi kanmah nih phorh ahcun kanmah zong kan si fawn lo i a phortu ding zong kan si lo caah dawtnak le upatnak kan cungah nan langhtermi hi a cungah kan langhter i Bawipa ruangah si, Bawipa nangmah na si, nangmah tu nih na dawt an in dawtnak hi na kan hrawmh ti hi lunglawmhnak an chim fate hi Pathian sinah lunglawmhnak nan chimmi kha ka hun langhter ve tawn i Pathian rianṭuantu vialte hna Bawipa rian kan ṭuannak hi mi nan kan dawt lan kan upat hi kanmah kan si lo i Pathian an dawtnak tu kha kan cung an langhter a si i Pathian an dawtnak tu a si caah Pathian tu nih cu sunparnak le sunparnak an pekmi le an upatnak tu kha a sal le kan hrawmh bia si hi cothiam hi a biapi ngaingai. Nan dihlak a mithiang hna cungah rian ṭha nan ṭuanmi Bawipa nih in cinken piak ko hna seh ti kha Khrihfabu pastor, deacon, member, nubu nan dihlak mino kan fale nan cung zongah lunglawmhnak bia van chim ka duhmi si. Minung nih kan celh lomi cu kai lawm ti hi a phor a har taktak i na phungchim a ṭha lo tuk tinak nakin a phor a har deuhmi cu a Pathian nih na bia ka theihnak in cucu a ka siter, cucu a ka hngalhter ti lunglawmhnak biaphor hi minung nih kan celh lomi le kan har deuhmi a si. Cucaah mi nih na cung i lunglawmhnak an chim sual i nangmah nih na phorh i a phorh nai palh a si siah cun kha thil nih khan tlukter hi a fawi te ti kha vun chim tak lunglawmhnak bia vun chim ka duhmi a si i thlacamnak in kan umnak ka cio rak i thei tawn hna usih law hiti te hin a rian chungah kum zeizat le thla zeizat khi maw kan va vah lai le kan um lai hi aho hmanh nih hngalh khawh a si lo i tutan zong hi kan donghnak zong si ko lai. Cun hmailei ah Bawipa nih a kan vel a kan ngaih i kan cungah vel a tlanter si le caan zeimawzat zong cu a bia he kan va dir le amah Bawipa kut lawng te si. Kannih cu kut ah hriamnam menmen bantuk kan si caah a kan ngeitu amah nih hin a thisen in a tlanhmi hriamnam bantukin hman ai timhmi a fale hi a duh ning paoh in lam kan hruai in kan hmang tawn ko seh ti kha kei zong lunglawmhnak le ka thlacamnak nan sinah vun langhter ka duh ve mi si. Ka lung ai lawm ngaingai. Nan dihlak cungah lunglawmhnak chim cawk lo ka ngei. Pathian nan dawt ruangah si ti kha vun chim ta ka duh. Tuzan i a donghnak bik zan i Pathian bia chim ka duhmi cu Jesuh le zultu pawl hna zong hawikomhnak an ngei i caan an ngeih ti lo hnu a donghnak i a donghnak ah caan tlawmte lawng an ngei cang i cu a donghnak caan tawite lawng an ngeihmi chung i bia an i cahmi kha tuzan zong ah hin kan donghnak bik a si caah biacah ta kan duh ve hna i keimah bia cu a si lo nain Jesuh nih zultu bia cahmi hna kha Jesuh aiawh in nan sinah tanta ka duhmi a si. A tlangtar ka duhmi cu tuzan i ka chim hnga dingmi hi John dal 13 in dal 15 tiang a si. John dal 13 in dal 15 chung a si caah rel awk a ṭha phun a si lo caah tuzan zong ka rel lai lo i John dal 13 in dal 15 lakar chung bia ka fu nih a tlang i tar ka duhmi cu The Last Charge of Jesus ti hi a si. The last charge of Jesus ti cu Jesuh nih zultu hna vialte a donghnak bik i. biaro a vuihmi hna ti khi ka chim duhmi si. The last charge of Jesus to his disciple. A zultu hna sinah Jesuh nih a donghnak bik ah zei bantuk biaro ko hi dah, zei bantuk bia hi dah a tantakmi a si ti hi tuzan ah Pathian bia ngai ṭhan ding ah sawm kan duh hna. Thlacamnak ka vun ngei ta ve lai. Dawtu Pathian velngeitu Bawipa caan na kan hmanter ning vialte le lam na kan hruai ning kan hmuh tikah kan lungai lawm tuk Bawipa na min thangṭha ko seh. Caan ngeitu kan si lo Bawipa kan nunnak zong ai uk khomi kan si lo lio caan ah na mithiang hna na rian chungah kan chiatu le zanfate nangmah min thangṭhatnak in caan a kan hmantertu Pathian nangmah na si cah kan lungai lawm tuk na min thangṭha ko seh. Kanmah nakin ningcang deuh in na rian a ṭuan thiammi, kanmah nakin kau deuh in le dawh deuh in na rian a ṭuan thiammi tampi vawlei ah an um ko lai lio caan ah Bawipa santlai lo tete ai thim i rian ngan pipi lim ai tim zungzal tu Pathian nangmah na si cah na min thangṭha ko seh. Kan lungai lawm tuk tu zan zong hi nangmah sin kan hmuhmi caan sunglawi a si. Nangmah bia ṭhiamṭhiam hi nangmah aiawh in Bawipa dirpi a si tikah Thlarau Thianghlim nangmah nih bia run chim law a ngaitu thin le lung zongah Bawipa nangmah thin le lung keng in na bia kan theihter ṭhan law hi Khrihfabu hi tuzan na bia kan theihnak hmang zong in Bawipa kar hlan zia run thiam chin lengmang nak hnga ding ca le na bia ca Bawipa hmanmi Khrihfabu a si chin nak hnga ding caah thluachuah na pek ciami na bia hi tuzan i na bia ngaih dingah na thimmi hna na fale mithiang hna kan ca Bawipa thluachuah run siter ṭhan kan lungai lawm tuk lawmhnak he Jesuh min sinah thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Jesuh le a zultu hna hi kum thum le zeimazat caan an hmang ṭi hna i John dal 13 in na rel a si siah cun John dal 13 in Jesuh a thih lai lakar hi caan tawite lawng an ngeih cang hnu i Jesuh nih biapi bik tete a thim i biaro a vuihtak hna nak cacang an si. I cu cacang chung cun tuzan caan ah hin hruaitu vialte kan si ah member Khrihfabu i ummi mithiang vialte hna hi biaro Jesuh nih a vuitakmi hna hi nan sinah nolhtak ṭhan ka duh i a hleicem in hruaitu ca hin a ṭha khun rua tiah ka zumh i tuzan ah hin hruaitu ka ti tikah kan dihlak te hin hruaitu kan si rua tiah ka zumh i chate hruaitu cu a hleicem in pastor kan ti hna, deacon kan ti hna i nubu upa kan ti hna i cun mino upa kan ti hna kha pawl kha hruaitu tiah kan ti hna. Asinain cu chung i ai tel lomi zong hi hruaitu kan si dih. Kan inn chungah hruaitu kan si. Kan fale upa bik kha an naule ca hruaitu an si. Kan nupi le kha kan fale ca hruaitu an si. Cun deacon va si lo zongah kan inn chung khorkhar ah hin hruaitu cio kan si caah piangthar paohpaoh hi kanmah le kan umnak area cio ah cun kan dihlak tein hruaitu kan sinak kha philh loin Bawipa bia ngai dingah sawm kan duhmi hna si. Jesuh nih John dal 13 relnak 13 ah relnak pakhatnak i a chimmi cu Jesuh nih atu cu ka caan a dih cang lai ti kha hngalh i zanri an ei i zanri an eimi hi a donghnak bik Lanhtak puai zanri a si. Lanhtak puai cu nan hngalh bantukin Egypt ram in ai thok i tufa in ka bai an rak nalhnak in khamh an rak sinak kha Lanhtak puai a hram cu si. Kanaan ram an phak tikah Lanhtak puai hi kum khat ah voi khat tuah a si. Cu Lanhtak puai zanriah cu hmunkhat te ah Jesuh le a zultu hna zong kha an ei i Lanhtak puai zanriah an ei caan a phak cang caah Lanhtak puai ah hin thah ka si lai ti kha a hngalh cang Jesuh nih. Lanhtak tuufa Egypt ram an rak thahmi tuu kha Jesuh hmanthlak a sinak kha a tak in langhter caan a cut cang caah Lanhtak puai tu an rak thah ni ah khan Fapa Jesuh kha thah ding a si cang. Cucaah Lanhtak puai zanriah an vun ei dih bak hin a rauh hlan ah an tlaih lai i thah ding a si cang i Jesuh hi phungchimnak caan a ngei ti lo. Mizaw damternak caan zong ngei ti lo, zeihmanh caan a ngei ti lo i caan tawite lawng lawng Jesuh hi a ngei cang i zultu hna he an um ṭi lai le an ṭhut ṭi lai caan hi caan tawite lawng lawng a si. Cu caan tawite chungah cun Jesuh nih zultu vialte hna ca i a herh bik. bik kha a thim i a thih cang lai caah a umpi ti hna lai lo caah pumsa in lam a hruai khawh ti hna lai lo caah ka um ti lo hnu ah hin anmah lawng Pathian rian an rianṭuannak ah zeidah an herh bikmi si lai tiah Jesuh nih a kawl piak hna i Jesuh nih caan tlawmte lawng a ngeih lio caan ah hin a biapi bik bik hi a thim piak hna i a chiahtak hna. Zeidah a si lai tiah nan ruah? Pathian rian cu piangthar vialte Pathian rian ṭuanmi lawngte kan si. Pastor lawng Pathian rian an ṭuan lo piangthar paohpaoh hi Pathian rian ṭuan kan si ti cu nan co thiammi biatak a si. Pathian rian kan ṭuannak ah hin zei hi dah a biapi bik si rua tiah na ruah? Degree ngei i Bible tampi theih maw a biapi tiah na ruah? Cu zong cu a biapi ve ko eh. Silo sile tuzan i kan fapa solo sak bantukin kan dihlak te hlaphuah thiam maw a biapi? Hlaphuah thiam zong cu a biapi. Awṭhat zong cu a biapi a si nain hlaphuah thiam le awṭhat hi a biapi bik zong a si lai tiah ka ruat lo. Bible sianginn saupi kai degree ban cen ngeih zong hi a biapi bik a si lo cu nan dihlak in nan hngalh lai dah tiah ka zumh. Thawhlawm kan vun pe hna i pulpi cungin kan in hro tawnmi hna cu na pekmi a tlawm tuk, na pekmi a tlawm tuk fangkhat te hna cu tiah kan in hro thlahlawrh hna i kan thinlung ah a chuak tawnmi cu kan in hro tuk hna chawng ah hin Bawipa chawlava tampi ngei ning law thawhlawm an rak kholh ah hin bawm khatkhat in set ning tiah saduhthahnak a ngeimi zong kan in hro tuk hna chawng ah hin a ngeimi zong nan um ko lai. Phaisa tampi ngei i a rianṭuannak ca i phaisa tampi pe khomi si zong cu a biapi lai nain cu zong cu a biapi bik a si lai lo ti cu nan hngalhmi biatak a si. A si ahcun Pathian rian kan ṭuannak ah hin zei hi dah a biapi bik a si hnga? Mizaw damter maw a biapi hnga? Phungchim thiam maw a biapi hnga? Hngalhnak tampi ngeih dah a biapi hnga? Jesuh nih caan a ngeih ti lo tikah hin caan tawite lawng a ngeih tikah a tuahmi thil hi Jesuh nih zultu vialte hna ca a biapi bik bik an si a timi hi a thimpiak i a tuahtakmi hna a si. Cu caan a ngeih ti lo hnu a tuahtakmi thil tete hi tuzaan ah pakhat hnu pakhat in zoh dingah sawm kan duhmi hna a si. Zeiruang ah dah caan a ngeih ti lo hnu ah hi thil hi a chimh hna tiah cun a biapi bik a si caah an si lai cu ti thinlung put he Bawipa bia ngai ding ah sawm kan duh hna. John dal 13 relnak pahnihnak na rel siah cun zanriah kha an ei dih cang i ti zanriah an vun ei dih le cangka te hin diabol nih Judah Iskariot thinlung chungah khan rian a rak ṭuan cang i zanriah an ei dih bak khan Judah Iskariot kha chuah bak i tlangbawi va auh i Jesuh tlaih ding kha si cang. Cu Judah Iskariot ramlak i a va kal i tlangbawi a va kawl hna le an tlaih lakkar te a chimmi pawl an si. Jesuh caan tlawmte lawng a ngei. Cu tluk i ai manh lo i a busy tuk i caan tlawmte lawng a ngeih lio caan ah Jesuh nih zeidah a tuah tiah cun an caah a biapi bik cemmi mithmuh in a tantakmi thil pakhat um i cawnpiaknak ah a ṭha bikmi cu theihnak a si lo ti si. Zeidah a ṭha bik ti cun mithmuh a si caah Jesuh nih a biapi bik bak kha bia zong in a cawnpiak ti hna lo i lettuai in a tuahpi hna. Hi Mirang ca cawn ning hi ka zoh lengmang tikah Mirang pawl caan cawn ning le an zaang a dam ning le caan thiam ning hi ka khuaruah a har taktak. Atu hi keimah zong sianginn ka thawk i tangcheu in tangriat tiang kan thawk i Mirang in biatak tein cachimh ding i Laimi zong hi Mirang holh biatak tein thiam usih ti ka duh i culawng cu si loin kanmah ka kan fale kan nau le pawl zong hi Mirang holh nan thiam i Laitlang in nan tlun tikah lo aa pek awk tha seh tiah tu hi sianginn kan phonh piak hna i cucaah ka siang na kaimi paohpaoh kha Laitlang nan tlun tikah nan tlun lai nan ka contact lai i nan Mirang holh thiamnak vialte kha Laimi mino zalong tein Mirang holh le grammar nan chim khawh nakhnga ding ca lo ka tuk lio cuahmah a si i nanmah vah ding le nanmah thlawh ding fawh a si hi. I cu Mirang cacawn le Lai cacawn hi compare cu ka thlai tawn i Mirang ngakchia tu kan fale pawl zong ca nan cawnnak ah ca nan ciah tuk rua lo tiah ka ruah. Ca nan ciah lo nan thil nan theih hoi ning le ca nan thiam ning le ca nan cawn ning hi a mak taktak. Lai lei i ca kan ciah ning le thil pakhat hmanh kan thiam lo ning kha lung a leng taktak. Myanmar naingan di, Myanmar naingan di kan ti. Kei le koi van ah cun Myanmar naingan di kan ti khan a pin kha zei si zong kan hngal ti lo. A pimana ma pimana ma taja se yong shi di taja se yong shi di kan ti kan bai ha ti. Pinmana cu khuazei si zong kan hngal lo, taja se yong cu muthai sarnak a si zong kan hngal lo, zei sarnak si zong kan hngal lo. Pinmana taja se yong a um ti cu kan bai hat nan zei a si kan hngal lo. Kawlram ah cun ca hi a luat bakin kan cia cia ma me a song a rak rau lo nan ni chuah lai ning cu saya te nin cabuai han to an tuk i Myanmar naingan di ti bantuk in music bantuk khan fung han tuk i ca hi a luat bakin za si. Ka vun chim duhmi cu cacawn ning system kha si i nani Mirang ram ah cun ca nan cawn tikah lettuah in an in cawnpiak hna i caciah hau lo tein ca nan ciah lo nain ram kong vialte nan hngal dih. Kan nih cu kan zah dihmi zong kha a lu le a taw le a lai kan thei lo. Zeiruang dah si tiah cun kan nih lei cacawn cu vanzuang cacawn in kan cawn ca kan awn zongah kan zah zongah kan zahmi zei a si kan thei lo. Nan nih cu nan ciah ṭung lo nain a thiam in nan thiam, a theih in nan theih i zeiruang dah si tiah cun latway kha tampi nan hman caah si. Jesuh zong nih hin a zultu hi a biapi tukmi tantak a duh hna tikah a ka in a chim lengmang ko nain atu cu philh bak ti hna hlah seh ti a duh caah latway bak in a cawnpiak hna i cu a rauh hlan i an Jesuh ra tlaih ding caan a phak bak ahcun zanrian ei dih le cang ten zeidah tuah dah cun pakan lung ai lak i aw Peter nih a ruah lai te ka ruahmi cu Peter hi milungzang sakaw a lungzan bantukin bia zong tu le tu a chim a chim a tam tuk ve tawkin hmualphonak zong cu a tong ve a khual zong a rang ve. Peter hi mi samker si lai te ka zum i samker nawn si lai te ka zum i samker nawn hi mi khual rang an si a khual rang taktak e a chuah zong ai chuah sual i Jesuh nih zanriah an vun ei i pakan lung a lak ah hin Peter nih a zoh lai te ka ruahmi cu Bawipa hi mitsur zan mitsur maw a phio ṭhan hnik hnga ti zong hi rak ruat selaw hngal lo a si. Pakan lung cu Jesuh nih ai lak i ti a vun tei i angki leng ai phoih i towel a lak i a zultu pawl kawl holh cun a tapeh pawl vialte kha a ṭhutter hna i bawi an timi le an sayapa simi Jesuh nih cun pakhat hnu pakhat khan an ke a ṭawl hna i a tantakmi hna zultu nih an hmuh tikah an thling a kik i an lung a leng i an khuaruah a har taktak. Bawipa nangmah nih maw kan ke cu na kan ṭawl ko lai tiah an ti. Ke ṭawl hi Jew mi hna nih an rak ngeihmi phung a si i US bantuk a si ve lo caah Jew ram ah cun Jesuh chan lio ah cun katea um lo i vawlei hi phung a si caah an i len fate hi an sinum a ngeimi nih mileng ke kha sinum nih ṭawlpiak phung si. Mileng na ngeih si ahcun makhan na ngeihmi mileng ke kha ho nih dah ṭawl lai tiah cun an umpitu hna salnu nih khan mileng ke kha a ṭawl tawn. Sinum sal na ngeih lo a si ahcun ho nih dah ṭawl lai tiah cun nanmah lak i ngakchia bik nih khan upatmi ke kha ṭawl tawn a si. Ke ṭawl cu rian vialte lakah rian nauta taktak a simi a si kha Jew idea le thinlung ah a fiang taktakmi si. Cutluk i rian nauta simi kha Jesuh nih pakan lungcuai lak i ka bawipa ti an timi sayapa an ti amah bia le mitlung zoh in kum thum ring lo an zulhmi pa nih khan pakan lung ai lak i taval kha a tai ai ngerh i an ke cu pakhat hnu pakhat in a ṭawl hna hnik tikah hin a ther dih hna i Bawipa kan ke maw na kan ṭawl ko lai tiah an hal i zeidah na duhnak si tiah an hal tikah kan chimh duhmi hna le cawnpiak kan duhmi hna hi a rauh hlan ah nan theih ko lai tiah a ti i an ke kha pakhat hnu pakhat in a ṭawl hna. Voikhat cu Kalaymyo ah Mirang pawl an rak tlung i holh le tan vun ka sawm ve i cu cawnpiaknak i ummi cu minung 24 hrawng kan si. Mirang pawl nih nan nih cu nan rianṭuannak ah nan thaba tuk i kannih cu nan rianṭuannak ah phaisa lawng an ai telmi kan si. Kannih cu phaisa kuat sawsawh kan rian a si, kan rian hi a te tuk tian tian mah mirang bia vun ngai law na lung a leng men lai tiah ka zum i kannih cu phaisa lawng an kuatu hna kan si. Kan rian hi a fa tuk in nanmah hi letweh bak i kun sinmi le rian a ṭuanmi nan si caah nan ba tuk i upatnak in teidornak he nan ke kan in ṭawl hna lai tiah an ti i an duh na lo khan ṭhutnak cungah cun minung 24 cu an ṭhu i mirang nih cun an ke cu kan ke cu an vun kan ṭawl i a cheu cu pacang pipi hi an ṭap thluahmah ti bak khin ke ṭawl cu a fak lo nain an ṭap thluahmah. Thingtan i tuk i a zeihmanh a poi lo ding phun pangan pipi an ke hmanh i tiatia ai thing bantuk tiatia ngeimi a hmailei zong ah kak a hnulei zong ah kakmi bahra bantuk lai pacang ṭha hling te tuai nih a taih lomi ke a ngeimi pawl kha mirang nih an vun ṭawl ciammam hna i thingtan hmanh nih hei tuk i an mitthli chuak phun lo kha biatak te bak in kurkur in an ṭap, an celh lo. An khuasik sem tlai dih. Kawl ni lin ah a therh dih hna. Zeiruang dah ka zoh hna ka lung hi a leng ngaingai ve. E a cheu pacang cu nupi le i ke ṭawl bal lomi zong an um lai te ka zum i kan nupi le hmanh nih kan nu hmanh nih ka ke ka ṭawl bal lo i mirang pawl i ka ṭawl ti i a lung a lengmi zong an um lai i Ah, khuaruahhar pacang pipi a celh bak khin an celh lo. An ke an vun ṭawng dih hna hnu khan pawa rang tein towel rang te khan an ke te khan hnawh hna i ah khuaruahhar taktak si. Jesuh nih a rak tuahmi hna cu an ke kha duhsah tein an lamhnak kan takpum ah a thurhnawm cemmi zeizong vialte a kal kalnak a kan hmanmi a thurhnawm cemmi ke kha Jesuh nih an tlaih lai kher kher te ahcun mizaw tu va damter awk, cun thawngṭha zong va chim deuh awk, rawlṭam ti halmi ca zongah ti le rawl va karhter ṭhan awk, cu nakin a biapi bik cem ah Jesuh nih a ruahmi cu keṭawl kha si. Zeidah Bawipa kan ke na kan ṭawl tiah an hal i Jesuh nih a lehmi hna cu Bawipa nan ka ti ah hin nan bawi ka si taktak. Saya nan ka ti ah hin nan saya ka si taktak. Nan saya le nan bawi hmanh nih nan ke kan ṭawl hna i sal nun ka ngeih a si siah cun nannih chinchin hi kei ka ngan deuh e, kei ka sang deuh e, kei hmasa deuh ka si e tiah nan i zuamcawh lengmang mi nan fiannak hnga ding ca nan ke kan ṭawl hna nak a si. Keimah nan bawipa le nan sia hmanh nih nan ke kan ṭawl hna cun hmailei in Pathian rian nan ṭuannak ah a biapi cemmi cu sal lungput fawh nan run ngeih lai i Pathian rian nan ṭuan lai cu tiah ti. Cute cu an tlaih lai i a tantakmi hna thil si. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Degree nakin a biapi deuh. Phaisa nakin biapi deuh. Awṭhatnak zong in a biapi deuh. Fimnak zong in a biapi deuhmi cu a rian kan ṭuannak ah Bawipa kei cu sal ka si ti i hngalh hi a biapi bik. A hram zong a si, a lai zong a si, a donghnak zong a si. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Kan innchung khorkhan i kan buai cemnak hi nangmah na palh, kei ka palh lo kan ti. Na palh ka vun ti bak ah hin kei kha pe khat ka kai. Na palh kan vun ti bak kha keimah le keimah kha pe khat kai hlor i nang kan lam a si. Sal lungput zeitik hmanh ah a si bal lo. Pathian minung hna Khrihfabu ah le innchung khorkhar i Pathian dawtnak kan hngalh hnu i a rian kan ṭuannak ah hin sal lungput te hi ngei u selaw, teidor nun ngei u selaw, teidor nun kan neih a si siah cun Bawipa nih a ram hi amah nih nangmah le keimah hmangin a nawr peng ko lai ti hi tuzan ah chim ka duhmi si. Cucu Jesuh nih cawnpiak a duhmi hna cu sal lungput le teidor nun ngeih kha si. Teidor hi a ṭha bikmi le a biapi bik a si i A ṭhat tuk kan hngalh caah teidor kan i zuam tawn. Pathian minung hna teidor a biapi ka ti tikah maw teidor i zuam hoi lai ci. Teidor phun na si lo. Kei zong teidor phun ka si lo caah ai teidor kho lomi pa hi cross ah kan khenh lai i ai teidor zungzalmi Khrih thlarau tu kha nawl na ngeihter a si siah cun amah thlarau kha nan nun ah teidor nun he a par lai i mi nih mi teidor ah an in ruah lai i nangmah tu kha cu nai teidor le teidor lo hmanh kha nai hngal lai lo i cucu teidor taktak cu a si ti hi tuzan ah chim ka duhmi a si. Kannih Laimi cu kan kaa cun kan i teidor taktak i a lungthin a khocho ngaingaimi kan si. Nan khuasaknak zeidah law kan ti eh, a nung men kan si kan hei ti i fate tute kan vun ngei i sui le ngun le par le thang le bawi le lian lawng te kan sak hna lung a leng taktak oh zeidah nan law nan khuasaknak eh a nung men kan si ko kan nih za san kan tlai lo na timi kha na hrokhrol lawng te si ma ka kha mah le mah kha san tlai lo i ti tar mi nih ka fak hna seh ka cawi hna seh ti kan duh caah kan ka in teidornak biak biadeu kha kan chuah i a taktak ahcun kan ka hin sui le ngun le thang le bawi le lian le mang le kha kan min an lian khawh ning le kanmah kan hmet ning hin na lung a leng ve maw? Kalaymyo ah ka hawipa phone ka vun chawnh i zeidah na tuah ka ti ka uite a thi i dum ah a ruak ka vui e ti ziah na uite cu a zeidah ti ka ti aw ka uite hi a fate si a min ah lion ka sak i a min a ngan tuk amah a fa tuk i a min a phor kho lo i a thi i dum ah ka vui e tiah ti. Pathian minung hna kan nih zong hi kanmah cu kan fa ngaingai nan kan min hi a lian taktak hi khuaruahhar taktak a si. Hi vialte hi mi porhlaw kan sinak a langhtertu an si. Nang le kei cu ai teidor kho phun kan si lo. Ai teidormi pakhat lawnglawng mi cu ai teidormi cu amah Khrih Jesuh lawnglawng a si. Jesuh Khrih nun kha zalonnak pe law nangmah kha i din law na nun ai teidor zungzalmi Khrih thlarau kha hmunhma na pek si ahcun amah nih teidor nun kha na nun a parter lai i mi nih teidor bak ah nin ruah lai nain nangmah le nangmah cu teidor teidor nun na ngeih le ngeih lo zong hi nai hngal lai lo ti hi teidornak kong ah vun chim ka duhmi a si. Laimi cu teidor kan duh ngaingai. Lai teidor cu kengkun te hna si. Pulpit kan kai ah kan keng kan kun ta ti te hin kan kan mak kha Lai teidor si. Meeting ah a bia chian cem mi cu pulpit kai duh sa te kai mi kan si. Ke biakinn chung i a pei lo pei lo a timi kha meeting ah cun ṭih an nung taktak cucu teidor a si ṭung lo. Teidor kan i Laimi nih teidor cu kan i pum i pangken bak ah an ṭhu. Pangken an ṭhu hmai a ra deuh te eh kan nih te hna che tiah panga an i benh i makha kha zei saṭal dah si te cun khuatelei saṭal si teidor a si lo. Lai teidor cu cungah rak ṭhu ko kan ti zongah kan nih te hna cu tiah pher ah kan ṭhu a lawng ko hui ti len ah dawh len ah dawh khawh kan si lo makha kha zeidah kan ruah kan nih te hna cu tiah kai teidor tiah ka ti hna seh tiah tangah kan ṭhut khi si. Biahar deuh a vun um ahcun a hlik bakin kan hlik kha bantuk kha Laimi nih teidor kan timi a hmaan lonak hi theihfian a biapi ngaingai. Teidor cu zeidah a si tiah cun na co dingmi upatnak an in pek lo i na di a riamh a si siah cun cucu teidor bak a si. Cun na tuah lomi an in puh zong i kei cu sal pei ka si cu sal cu kan tuahmi zong an kan puh lai, kan tuah lomi zong an kan puh lai tiah na ti i na hun lehrulh hna lo i nai chit ko i dai te na um a si ahcun cucu teidor nun a si. Biakam Hlun i ai teidor bakmi pakhat nun vun langhter ka duhmi cu Joseph tlangval a si. Tlangval Joseph hi a nun ah tampi thil ummi lakah pakhat te vun ṭawh ka duhmi cu a bawipa nupi nih ihpi a sawm. A bawipa nupi nih ihpi a sawm i a hlan ah khan a jacket kha a unau pawl nih voikhat an rak chuh i a pa hlennak an rak hman cang kha. A voi hnihnak hi a ralbawipa a pupa nih jacket a sarh theo lai te ka zumh i a bawipa nupi nih an pa um lo karah ihpi a sawm i a angki leng bak khan a tlaih i Joseph nih a lehmi cu zeitindah hi bantuk sualnak hi ka bawipa hmai ah ka tuah ngam lai tiah a ti. A angki leng kha a tantak i amah kha lo diam in a tli. Ka lung a len ngaimi cu nang le kei cu kan angki leng in nu kan lem lio ah annih cu sual a tuah lo nak hnga ding ca angki ngeih chun a leng kha inn chungah a tan tak. An nu cu a siman king a ong min lo tikah hin an pa zung kai kar cu safom ko an pa tin lai ah hin siman king phun phun a rak suai i ka ong min lo si ko kan pa tin lai i hi tlangval pa te hi thong i kan thlak lo ahcun zeitin dah hmai ka khah lai. Cun a ka hmuh ning zong ah hin bawi pakhat nupi hi ong min lo hi cu a si ngai tak tiah ti program a suai i an pa zung kai kar ah hin report peknak kong hi chun ni tlak a cinh rua tiah ka ruah. Mi angki leng hei to ahcun a sam zong ai tuai lai lo nain an pa tin lai hin cun an sam a sam he a tuai ta dih hrim lai. Ihnak khan si caah an puan a ṭha ko mi zong he an nu nih hin a zam lo ahcun ka khuaruah bak har la a zam hrim lai. Cun an pa tin lai hin cun amah le mah zong hi a ban i kheuh selaw hngalh lo si ai kheuh hrim fawn lai tiah ka zumh fawn. An pa report peknak kong cu a cin i an pa cu a hung tlung i chun a tlak cin kan ti cu report a pek ning a thiam taktak. Hi sal ṭhalo pa nih hin dakaw ihpi a ka sawm cu a ti. Amah nih a sawm ko mi kha a leh i lingtelet in a thla i hi salpa nih hin ihpi a ka timh ti. Si maw? A maih taktak khoi thong ah va thlau ti. Joseph cu a ban in an rawt i thong ah an thlak. Makha zawn ah khan teidor le teidor lo cu fiang tein a lang. Amah a nupi nih ihpi a sawm ko mi kha amah nih a ka sawm te a ling te le a thlai te ka aw kei cu sal pei ka si cu sal cu a bawi nih zei paoh a puh ko lai i a bawipa nih a cung a tlunter mi paoh hi a in awk a si ko a ti. Sal a si kha ai hngalh caah amah a palh lo bak nain a palhnak vialte a lutthlu ngen bungh tikah sal lungput he thonginn chungah a luhpi. Meding hmuh in thonginn ah a lut i a felnak kaa khat hmanh a chim lo. Aw, sal ka si caah sal cu kan tuahmi zong an kan puh lai i kan tuah lomi zong an kan puh lai i sal nih cun ai phorh awk a si ko a ti. Thonginn chungah mading cinnak sualnak he dai tein a luhmi kha teidor ti cu si. Pathian minung hna na chim tawnmi kha na philh maw? Kei cu ka pum hme te nan mu a taya lo cun mi cu ti hmasa bal bak hlah. Sinain ka pum a hme te zongah a taya lo i an ka ti siah cun duh bak hlah ti na ti mi kha zei te si? Mah khakha teidor he zeitluk in dah ai hlat cun nichuah le nitlak ai hlat tluk in ai hlami nunphung si. Kei cu mi cu ti bak hmasa na hlah, kei cu yu te bak an kum sinain ka pum hmet te zongah an ka ti ve cang nu cu hohmanh kian bak hlah na ti mi kha zei zia de si cun muai puai zia si. Muai puai cu kan nih limcawm kan ti i limcawm cu ai kual ai kual i dai te na it na lamh lo le na tongh lo ahcun an cu lai lo. Na lamh ve sual a si siah cun limcawm nih mi ngaithiam bal lo. Na lam sual ahcun ee mino te si ka cuk ahcun a thi lai ti lo. Tang riat kai lio zong phak, tang hra kai lio zong phak, nungak zong phak, patung chinchin cu fak chinchin a cuk. Muaipuai nih zeitik hmanh ah ngaihthiamnak nun a ngei lo. Na lam sual a si siah cun dai te na lamh lo paoh ahcun an cu bak lai lo nain na lamh bak ahcun phak an cuk colh lai. Kei cu mi cu ti hmasa bal bak hlah sinain an ka ti ve ahcun ka pum hme te nan na ti lengmang mi kha zei zia dah si te cun muaipuai zia si. Na ka cun teidor cu zing ah na chim chun ah na chim a mak taktak. Teidor timi cu na palh zong i sual an in phawt i dai tein um, na palh lo zong i palh an in phawt i aw Bawipa sal thamtham cu bawi le nih cun zei paoh an kan puh awk si ko, sal pei ka si cu ti na cungah tlami paoh in i kalpi hi teidor cu a si. Pathian minung hna, Pathian rianṭuannak a biapi cemmi cu teidor sal lungput ngeih hi fimnak in a biapi deuh, thiamnak in a biapi deuh, chaw le va nak in a biapi deuh mi cu sal lungput ngei i Bawipa rian ṭuan hi si. Kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Nihin ah kan rianhmi Jesuh hi van le vawlei sertu a si nain dawkaw a sermi minung nih an bengh ah hin ai chit cu. Hodah an bengh? Sertu Pathian kha dawkaw a sermi minung nih a mit an huh i kha prophet ka si nai ti lo mai kha kan in bengh lai i an bengtu kan chim an ti an lak i sertu Pathian kha a sermi minung nih phau an beng i hodah an beng? Na kan hngal lo ti kha voi khat i chit ri kan beng ri lai hodah ka si? Phau a vun beng i hodah ka si kan chim ngat prophet cu biaphuang khotu si lo mei tiah a sermi minung nih sertu Pathian kha duh tawk in caw caw cawng an cawh i holh lo tein a um. Ti sertu a si nain ti din awk a ngei lo. Ti sertu le ti ngeitu kha dawkaw rawlṭam ti hal bakin a um cu cucu teidor cu si. Paul nih Filipi khua ca kuat ah a timi hna cu Jesuh nih a ngeihmi thinlung kha nan thinlung siseh law Jesuh zong a sannak hmun in a niamnak hmun ah ṭum i a donghnak ah cross thihnak a fak bik tiang a va in bantukin nannih zong teidornak thinlung he a rian ṭuan u law tiah a rak timi kha Jesuh zong nih a tak in a cawnpiak hna. Pathian minung hna, pastor hna, dikon vialte hna, mino upa vialte hna, member vialte hna, Pathian rian kan ṭuannak ah hin ka thiam lo e, phaisa ka ngei lo e ti duh hlah. A biapi bik cemmi cu teidor nun le sal lungput i Pathian rian ṭuan hi a si ti hi tuzan ah pakhatnak i a tantakmi hna chim ka duhmi a si. Zeiruang dah cucu a tantak hna ti cun an rian ṭuannak i a biapi bik a si caah khate kha an tlaih lai te ah a cawnpiak hna nak a ruang a si. A pahnihnak i a cawnpiakmi hna le a tantakmi hna thil a um ṭhan i cucu khoika dah kan hmu tiah cun John dal 13nak relnak 34nak ah Jesuh cu an tlaih lai te ah zei bia dah a chim ṭhan tiah cun kha atu cu kan kaltak cang hna lai i nawlbia thar pakhat kan chiahtak hna i cu nawlbia thar kan chiahtakmi hna cu hihi a si: pakhat le pakhat hi keimah nih kan dawt hna bantuk bak hin i daw law cuticun ka zultu nan si kha vawlei nih an hngalh hna lai ee ti. Kan Pathian a min thangṭhat in ko seh. Hitler ralkap hi tuanbia i an chimmi kan hmuhmi cu Hitler ralkap cu Hitler ralkap an si ti an i chim lo zongah an cawlcangh na zohnak hin Hitler ralkap an si ti hngalh khawh a si ti si. Tinṭan pek a thiam tuk caah a ralkap pawl hi amah zia keng lak bak in a cawnpiak khawh hna i Hitler ralkap pawl cu an umtu zoh bak hin hihi cu Hitler ralkap bak a si lai ti hi anmah nih an chim lo zongah hngalh khawh a si e ti. Zeitluk in dah Hitler ca hin sunparnak a phortu ralkap an si. Jesuh zong nih hin a zultu pawl hi vawlei nih an in hmuh hna bak ah hin ka zultu nan si hi in thei ve hna seh ti hi a duh taktak. A fawinak cun uniform i ṭhit hna seh ti duh. Ka kip nan kalnak ah hin uniform ngei hna selaw vawlei nih an in hmuh hna bak ah hin ka zultu nan si hi in thei bak hna seh ti hi Jesuh nih a thih lai te i a tantakmi hna pahnihnak cu a si. Ka khual ka tlawnnak ah hin mi angki angki cai ṭialmi tete hi kan va ngiat theng lo zongah kan hmuh hna i I mi angki mi angki tete Bible te cang an i ṭial le vailamtah tete an i suai siah cun e minak an va si zongah mirang an va si zongah zei bantuk miphun an si zong aw anih zong hi Khrihfa pei a si hi tiah airport zongah zapi lak i vailamtah ai suaimi le an ṭang le an keng i Pathian bia an ṭial kan rel tikah aw anih zong Khrihfa si ve kan ti i kan hmuh bal hna lo zongah chunglei tein i tlaihchannak le aw si ngai tak tiah thanuamnak kan ngeih bantukin Jesuh nih zultu vialte hi vawlei ah hin in uniform run ngei u ti hi kan duh hna e ti. Cu uniform cu zeidah si tiah cun necktie le keden le khawtnak si loin pakhat le pakhat nan i dawtnak hi nan uniform rung si seh law nan i dawt an in hmuh hna hin ka zultu nan si vawlei nih run in theih hna seh ti ka duh ti hi a pahnihnak i a tantakmi a si. Pathian minung hna Pathian rian kan ṭuannak ah a biapi bakmi cu pakhat le pakhat i dawt bak hi a si. I dawt lo ahcun phungchim zong hi sullam a ngei lo i nan ka dawt tak lo a si siah cun ka bia sermon Pathian bia ka chimmi na ngaih hlan ah na ka dawt tak lo a si siah cun ka cungah dawtnak na ngeih lo a si siah cun ka au deuhdeuh ah hin na ka simh deuhdeuh lai. Ka kut ka zo deuhdeuh ah hin minor ka tlai deuhdeuh le. Sinain na rak ka dawt tak hmasa a si siah cun a zeiti Pathian bia ka chimmi vialte kha na ca hin a thlum lai, na ca a ṭha lai. Khrihfabu chungah Pathian rian nan ṭuan tikah nan pastor pa nih a chimmi Pathian bia hi na ca i a thawt khawh nakhnga ding caah phungchim a ngeihmi a sermon a chiat le ṭhatnak in nan pastor pa na dawt le dawt lo hi a sermon a ṭhat le ṭhat lo i a hram thawknak a si. Pakhat le pakhat i dawt hi a biapi taktak. A caancaan i rianṭuantu bia an kan halmi cu zei ruangah dah piangthar ciocio Pathian rianṭuan ciocio nan i dawt lo tiah kan member pawl nih an kan hal tawn lo mei kha. Ziah nang zong piangthar nei ti cung ani zong piangthar ziah piangthar va ve hi ziah nan i dawt lo tiah kan member nih an kan zoh tikah an khuaruah a harmi kha lungleng taktak a si. Voikhat cu kan Khrihfabu ah evangelist para i awpuam ngaimi a vun kan hro i evangelist awkua nawn mi hro cu kan lau pah ti hallelujah nan khuk i bil diu an vun kan ti eh nan dihlak in thla nan cam lai nan ral ca thla nan cam lai tu hi nan Khrihfabu ah dawtnak a leng ti lo an vun kan ti eh vanmi he la maw zahan an i ton ti ok ho he dan rak i ton ziar da cun vanmi he si loin nubu he an rak i ton tu khi si. Evangelist pawl rak kan tlawng i ho he dan i ton hmasa bik nubu he an rak i tong i nubu nih khan Khrihfabu ṭhatlonak vialte kha an rak chimh dih i makha khan khoi maw vanmi nih a chimh bantuk khan ah nan Khrihfabu ah damnak um ti lo rianṭuantu vialte hna an vun kan thit eh zahan ah thlarau he met na chin sai bakin Khrihfabu kong meeting an ceih hei ti khin an vun kan hi pe cu zing cu nan Khrihfabu a ngan a dam lo an vun kan ti khan cun pastor hmai cu sen cung mang atu hin nan Khrihfabu dam lo in ti hna ning law a lulun a hmai sen cal lai nan Khrihfabu ka zoh lengmang tikah ka thlarau in ka thei a dam lo ka ti siah cun chairman pa pastor pa a lulu in hmaisan thluahmah lai. Evangelist pawl nih nan Khrihfabu dam lo an vun kan ti ahcun duh zong duh lo zong a sen cung mang a va hmaan pek hmaan lo pek ah bia cu sakaw hmai cu sen tulmal a men lo taktak si kha thla cam u. Cu lio cu ṭhutnak kan rak ngeih lo lio sakaw tuang ah pher kan i phah ai kan ṭhu i kan dihlak te cun nu he pa he kan khuk cu kan i bil kha nan khuk nan i bil dih khan nan ral ca thla cam u ti si. Sup sep sup sep nu lei kha thang khun chat an vun cam cam mi member dihlak cun thla cun cam ciammam mi kei zong cu thlacam kai thawh ve i na ral ca thla cam u ti si caah kan kolam khan ka hung kai i khulu khan kai thawk i hodah ka ral a si caw ka ti i pala ka ka rung pala ka in HBA quarter hrawng ka vung vak dawr thar lei kai vai chok Chin usi lei ka va kal i khuthar ka phan i ho khadah ka ral a si caw te ka kawl i cu caan cu chun thla kan cam cu thlacam lo tein ka ral ka kawl nakin thlacam lo tein ka caan a dong. Pathian minung hna zeidah tette khan ka duhmi si tiah cun. Huatmi na ngei ve maw nan Khrihfabu chungah hin? Pathian rian kan ṭuannak ah kan Khrihfabu si zongah bu lo a si zongah Pathian rian na ṭuannak ah hin rem lomi ralmi na ngei maw? Jesuh nih uniform i i hruk hna seh ti kan duhmi cu necktie zong si lo, keden zong si lo, sutnak te zong si lo, sutbia te zong si lo, pakhat le pakhat kan i dawtnak hi kan uniform ah siseh ti hi Pathian nih kan duh. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Kan i dawt a si siah cun Khrihfabu cu a nuam bik a si. Pathian minung hna Buffalo nan cawlcangh ning ka zoh tikah hin kan hngal hna lo dah fawh sinain ti kan zohnak hna hin i daw law nan lo ngai ngai hi nan i nuamh cemnak si ko lai. Nan i dawt paoh ahcun thiamnak in a nuam deuh. Nan i dawt ahcun phaisa tampi ngeihnak in a nuam deuh. Nan i dawt ahcun biakinn ṭhaṭha ngeihnak in a nuam deuh. A biapi cemmi cu Khrihfabu chungah hin pakhat le pakhat Jesuh nih a kan dawt bantukin pakhat le pakhat kan i dawt siah cun cu Khrihfabu cu vawlei ah a nuam cemmi Khrihfabu a si ti hi tuzan ah a pahnihnak i Jesuh nih a cahtakmi hna chim ka duhmi a si. A pathumnak i a tantakmi hna thil biapi cu bia a kamhmi hna a si. John dal 14nak relnak 12nak na rel siah cun John dal 14 relnak 12nak na rel siah cun biangai tein kan chimh hna, keimah a ka zummi paoh nih ka tuahmi nakin a ngan deuhmi rian kha a tuah lai ee ti. Zeidah bia kamhtakmi hna si tiah cun ka kal lai i keimah nih ka tuahmi rian nakin a ngan deuhmi nan run tuah lai ee tiah bia a kamhtak hna. Jesuh nih keimah nih ka tuahmi nakin a ngan deuhmi rian nan tuah lai timi hi zei rian dah si lai tiah na ruah? Ninchun ah ka chim kha Jesuh nih vawlei um chungah hin khuaruahhar voi 30 le voi nga tuah. Voi 30 le voi nga tuahmi kha ka lak a si siah cun Jesuh nih zultu vialte thawhmi hna cu keimah nih voi 30 le voi nga khuaruahhar ka tuahmi nakin a ngan deuhmi nan run tuah lai ti. Zeidah si rua tiah na ruah? Zeidah Pathian mithmuh ah hin rian ngan cem ti harul ṭam in ṭam cem dingmi, upat cem dingmi, kan duh cem dingmi rian hi zei rian dah si rua tiah na ruah? Cu Pathian nih Jesuh nih zultu hna bia cahtakmi ka tuahmi nakin rian ngan deuh nan tuah lai timi na fian khawh nakhnga ding caah Jesuh nih zeidah tuah ti kha na zoh tak a hau i a tlangpi in ka chim ahcun Jesuh nih chang le nga a karhter. Chang le nga karhternak in a ngan deuhmi rian a um rih tinak a si. Jesuh nih mithi a thawhter, mithi a thawhtermi kha an thi ṭhan. Cucaah mithi thawhternak nakin rian ngan deuhmi um tinak a si. Mitcaw khua a hmuhter, mitcaw khua a hmuhternak mi, mitcaw khua a hmuhter hna nakin rian ngan deuh um rih tinak a si. Kebei an kal, kebei kalnak in rian ngan deuh um tinak a si. A si ahcun Jesuh nih a tuahmi vialte nakin a ngan deuhmi rian hi zeidah zultu nih an tuahmi si rua tiah na ruah? Pathian minung hna Baibal nih a kan hmuhsakmi cu rian vialte lakah rian ngan cem Jesuh le a zultu hna Jesuh nih a zultu hna bia run cahmi hna ka tuahmi vialte nakin a ngan deuhmi thil nan run tuah lai a timi cu thawngṭha an chim i thlarau tlau an tlaih i an thih ṭhan ti lo i zungzal nunnak an ngeihmi nakin vawlei ah hin Bawipa rianṭuannak ah rian ngan deuh um ti lo ti hi tuzan ah chim ka duhmi si. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Cucaah minung pakhat a pianthar hi mithi thawhternak in rian ngan deuh a si. Minung pakhat a pianthar hi mitcaw damternak in rian ngan deuh tiah Jesuh nih a timi si. Kebei kalternak nakin mipa pakhat minu pakhat a pianthar i van cazin a min ṭial a si hi Jesuh caah rian ngan cem a si. Vawlei kan nun chungah rian ngan cem cu zeidang vialte nakin thlarau tlau tlaih hi si. Cu thlarau tlau tlaih cu pastor lawng nih ṭuan lo i evangelist lawng nih ṭuan lo i kan zapi te Bawipa nih rian a kan khinh i cu lam thluan ah kar a hlangmi kan si. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Praise and worship hla nan sak hi thlarau tlau tlaih ai telmi si. Makhan na hngal rua lo te ka ruah. Praise and worship a ṭhat lo ahcun zeizong vialte khi a rawk dih. Phungchim zong sinpi lo bantuk, Pathian biangeih zong sinpi lo bantuk, thlarau tlau tlaih ah hin hlasak zong ai tel. Thlarau tlau tlaih ah hin biakinn ser zong ai tel. Thlarau tlau tlaih ah hmunthur phia zong ai tel. Thlarau tlau tlaih ah tichia zong ai tel i thlarau tlau tlaimi lawng te nan si nan i philh hi lungleng taktak si. Biathli chim kan duhmi hna cu pulpit cung i au lengmang mi hi thlarau tlau tlaihnak dot 20 lakah dot khat lawnglawng si. Na tuahmi hi dot 20 lakah dot dangdang khan si ti hi na rin philh lo ding ah ka duhmi si. Ti na chiah lo zongah hmunthur na phiah lo zongah biakinn i na rat i na pianthar hnu i biakinn i na rat i Pathian bia na ngaih hmanh hi thlarau tlau tlaihnak ai tel hi na philh maw? Atu a piangthar vialte kha kha ka piangthar timi kut thlir in ti hna ning law thlir diu law kha piangthar vialte va ṭin diu ti hna in ti hna ning law piangthar lo ai timi khika khin pathum li khika lei khi mu khi Khika lei khi piangthar lo ai timi pathum li khika lei ah khin pahnih thum lawng kha tang hna sehlaw zeitin dah Pathian biachim awk zong cu a ṭhat lai. Pathian minung hna nai pumh i na pianthar hnu Pathian bia na ngaih zong hi thlarau tlau tlai ai tel ti hi philh hrimhrim ti hlah. Cucaah cun pulpit cung in a dir lo zongah thawngṭha chimnak um ahcun i pum peng ve, zoh dawh te khan i pum hlan sak ah sa ve, thlan cam ah cam law mipa minu nih thawngṭha chimnak in thlarau tlau pakhat te tlaih a si sual si ahcun cu thlarau tlau tlaitu ah nei tel kha zeitik hmanh ah run philh hlah. Piangthar vialte hi thlarau tlau tlaitu dingah a thisen in tlanhmi kan si. Cu thlarau tlau tlaihnak rian cu Jesuh nih ka tuahmi khuaruahhar vialte nak nakin a lianngan cemmi thil nan run tuah lai timi hi thlarau tlau tlaih a si. Kan Pathian min thangṭhat in ko seh. Kan Khrihfabu nih hin nan run uar cem dingah ka duhmi cu zeidang nak nakin thlarau tlau tlaih rian hi nan rian uar bik cem ah run chia ko u. Khrihfabu Bawipa nih a derhnak a ruang hi thlarau tlau tlaih rua a si. Zeidang ruangah si bal lo. I hawikomh ruang zongah si lo, kan i hawikomhnak a ruang hi thlarau tlau tlaih a dongh lo ahcun cu hawikomhnak cu sullam ngei lomi si. Hla kan sakmi zong hi a donghnak a muru cu thlarau tlau tlaih a si. Bawipa nih Khrihfabu a derhnak a ruang hi thlarau tlau tlaih a si caah thlarau tlau tlaihnak rian ah hin na caan na run cheu a si siah cun Jesuh na Jesuh nih a tuahmi nakin khuaruahhar thil lianngan a tuahmi na si hi run i philh tawn hlah ti hi chim ka duhmi a si. Aw nannih cu pulpit cungah nan dir hi nan laksawng phundang a si ve caah thlarau tlau tlaihnak ah cun kan i tel dih kan i tluk dih ko nain kan area ai dan caah kan nih hi pulpit cungah nanmah nakin voi tam deuh a dir ah hei chia ko selaw. Nannih cu nan i lawmh ding ning tawk zong khan a lawmh awk nan rak ruah tawn nan rak hngalh tawn lomi cu thlarau tlau tampi na tlaih ko bu zongah na tlaih kha nai hngalh lo ca khan si. Tuzan khan cun i thei cang ti ka duh i mipa pakhat minu pakhat hrin ṭhannak a co sual siah cun cu Khrihfabu ummi vialte nan rak i tel tawn hi nan rin philh lo ding ah ka duh. Hika kan pastor pa nih thawngṭha a chim i khual a tlawn i a rianṭuannak hlawhtlinnak vialte zong kha nanmah thawng in a si caah cu thlarau tlau tlaihnak hi kan i tel dih zong kha nan philh lo ding ah ka duh ngaingai. Camping voikhat cu kan tuah i cu camping kan tuahnak i pangan nawn pi pakhat um i Pathian bia cu ngai lengmang i a fiang dih. A ra siapa ka zeihmanh ti lo ve ti. Zei na fian lomi um maw ka ti. Na chimmi vialte ka fiang dih nain ka zeihmanh ti lo e ti. A ra i khaan chung a ra i ka nolh ṭhan i chim awk dang hlei cu ka ngei ti lo. Ka chim cia kha ka nolh siapa na chimmi ka fiang nain ka zeihmanh ti lo e ti. Voi hnih a ra cu a kal kal ah khan thla ka cam cu Bawipa ziah thawngṭha chim ah na ka thlah chim ka thiam ṭung lo atu na ka pekmi vialte kha ka chim i a zeihmanh ti ṭung lo kha pin khan ka thiam mi ti lo ka thiammi vialte ka chim dih a zeihmanh ti fawn lo Bawipa nangmah rian a si tiah ka ti. Thla na cam lai i Bawipa rianṭuannak na kan hngah ko lai tiah ka ti. A zan kha zan khuadei anih zong thla cam i kei zong thla ka cam i a thaizing cu a mitthli he bakin balah ṭha pi pacang a piang thar i ka zoh ah hin a nuamh ning hi khuaruahhar taktak a si. Vawlei i a nuam cemmi cu minu mipa pakhat nih misual a si ai hngalh i Khrih dawtnak a vun ngeih i a ngeih bal lomi Khrih thlarau a vun ngeihnak in a nuam deuhmi le a lianngan deuhmi rian vawlei ah le van ah a um lo. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Thlarau tlau tlaih hi rian vialte lakah rian ngan bik cem a si. Khrihfabu i kan i lawmh lawng si loin van inn tiang ah lawmhnak a phaktertu cu zeidang vialte nakin misual nu misual pa a sual ai hmuh i Khrih sinah a ra kir i khamhnak a conak nakin rian ngan deuh um lo ti hi tuzan ah Jesuh nih zultu vialte a kaltak hna lai i bia a cahmi bia a kamhmi hna a pathumnak chim ka duhmi a si. A donghnak bik a palinak i bia cahmi hna tanta ka duh rihmi cu ralrinnak a si. John dal 15 relnak panga na rel siah cun Jesuh nih relnak pakhat in Jesuh nih kei cu mitsur ruang ka si i ka pa hi dum ngeitu a si i cu mitsur ruang keimah i ai peh lomi paohpaoh cu thei an tlai lo i a tlai lomi paohpaoh kha dum ngeitu ka pa nih a riam hna i an car ko ee ti. Relnak panga na rel siah cun kei cu mitsur ruang ka si i nannih cu a ṭeng nan si. Keimah i nan hmunh i kei zong nanmah ka hmunh siah cun thei tampi nan tlai lai i a donghnak bik i biamaru cu keimah lo cun zei thil hmanh nan tuah khawh lo hi ralrinnak pek ta kan duh hna he ti. Kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Keimah lo in zeihmanh nan run tuah kho lai lo ti hi Jesuh nih a thi lai te bia tantak mi hna lak ai tel mi si. A si ahcun amah lo in zeihmanh kan tuah kho lo i mitsur ruang i a ṭenge bantuk kan si si ahcun ziah ka tuah ka ti ka lim kan timi hi biahmaan lo a si ṭung. Khrihfabu a buaitertu cem cu ka thok, ka ti, ka lim, ka pek, ka sak, ka thok, ka ti, ka rak ti lo ti vialte keimah keimah ti hi Khrihfabu chung i ngaih awk zongah a ṭhalo cemmi le a hmaan lomi chim awk ah a hmaan bak lomi an biblical a si bakmi cu ka ti ka thok keimah ka si ti hi zeitik hmanh ah Pathian minung nih nan run hman tawn lo ding hi ka duh. Zeicahdah ka duh le hmaan tiah cun Jesuh nih bia a kan cah takmi cu keimah lo cun nanmah cu zeihmanh nan si lo i mitsur teng cu a ruang ai peh lo ahcun ai ai peh lo bak khan car hram ai thok i a tlai vialte zong a car chih bantuk tluk in keimah cungah nan nun nan ṭhum i keimah ṭhawnnak in dah kan phorh hna lo ahcun nanmah hi zeihmanh nan si lo ee ti khi si. Pathian minung hna a rianṭuantu hi kanmah kan i ruah caah a baat hna zong kan rak baat tawnnak hi si. Zeiruang dah Pathian rian na ṭuan ah na baat tuk tiah cun nangmah nih Pathian rian na ṭuan caah a si. Hi bia te tan ta kan duhmi cu Pathian rian hi nangmah nih run ṭuan ti hlah. Nangmah hi rian ṭuantu na si lo. A ṭuan zong na ṭuan kho fawn lai lo. Rian ṭuantu cu amah Jesuh a si. Nang le kei cu hriamnam sawsawh kan si. Kan Pathian min thangṭhem ko seh. Lo ah kan kal i thing kan va tu, lo kan va thlo i kan tlun tikah kan nupi le nih kan sei an kan cawi i kan sei le kan hriamnam kha kan nupi le nih chiar thlang ah kulung ti an hlonh. Hodah an don? An val in kan don. Lo tuk kan lim tikah kan nupi le nih ei an pa kha kha tapi ah khan rak ṭhu chung rih tiah hriamnam khan lak in an zun in ayo maw kan nam tong te yo nangmah um hlah law lo vialte kan lim lai lo maw kan hreitlung te yo nangmah hi Hakha kan rak cawk mi na si e sawa kan rak sar i thiang tein kan rak chiah cha kan lo atu tu maw hreitlung tiah nupi le nih zeitik hmanh ah an ti lo tluk khin nang le kei cu Khrih kut ah hin hreitlung namtong lawmhnak a co dingmi kan si lo hi run philh tawn hlah ti chim ka duh. Zeiruangah na piangthar pawl hi kan buai te cun kan tlak lio ah kan buai bal lo kan awng min chawng lengmang ah hin piangthar nun ah buai a um. Zeidah kan kawl te cun Credit kha kan kawl. Ho ruangah dah kan Khrihfabu ah ṭhanghnak a tlun? Ho nih dah thawk? Kan Khrihfabu ṭhanghnak a tluntertu nan hngal maw? Keimah dawkaw ka si. Keimah nih dawkaw ma cun ka ti lai ka ti kan Khrihfabu ṭhanghnak a tlunnak nan hngal maw? Keimah dawkaw ka si. Makha kha Satan hlennak vialte a lian ngan cemmi si. Letwei vun chim cu a ṭhat lo cah kha vial khan ka zatter lai. Mifim sin le piangthar sin biachim cu a hrawng kan chim ah hin nan rak tlaih cang ko i. Kawl nih phungthluk an ngeihmi cu a zeih kan i piah si ahcun a nga taktak kha cu nga tlaih thiammi nih tlaih awk si ko an ti. Kawl nga tlaih khi ka hei hmuh ve si maw? Kawl ti khi a fim tuk i cu Kawl ti ah khin anih cu lungkua zong um lo. Cucun nga hi ban cancen kha pahnih thum an vak. Makha nga vakmi kha tikam a ummi nih hmuh khawh si lo. Zeitin nan tuah cun nga zohtu kha khi tlang par ah khin thingkung par ah khan a kai. Thingkung par i zoh ahcun nga kha fiang tein a lang. Tikam i ummi pa nih khan nga hmu kho lo. A cung i ummi pa nih khan a tang ummi pa kha a kut dong tein te khan a kut dong te khan a pia i ma cucu a thlam hmuhsak i a nga cu nangmah nih na tlaih awk si ti kawl nih phungthluk an ngeihmi ka si. Pathian bia chim tikah hin fiang tuk rumro i a ruh tiang vun kheunak cha cun a hrawnghrang vun a ai nan mah te tlaih he nuam rua te ka ruah i Piangthar pawl kan piahtana cu kan tlak chawng ah si bal lo. Phaisa kan ngeih lo ah piahtana kan tong bal lo. Zeitik ah dah piahtana kan ton? Phaisa kan ngeih ah. Ṭhanghnak hlawhtlinnak a um tikah hin piahtana kan tong tawn i cu kan piahtana cu ho ruang ah dah si ti hi kan kawlnak ah mang kan tla tawn. Pathian minung hna credit kan kawlnak a ruang hi rianṭuantu nangmah na sin na ruah sual caah si. Voi tampi pastor pawl nih bia kan chim sualmi cu ka Khrihfabu tiah kan hei ti tawn i ka thling a kik taktak. Oh, nangmah Khrihfabu si ti, zeitik ah dah na thi? Zeitik ah dah Khrihfabu cawk ding ah cun cross cungah na thisen na thlet bal? Ka Khrihfabu ti chimnak nawl a ngeitu hi cross ah thi i a thisen in Khrihfabu a cawtu Jesuh lawnglawng nih ka Khrihfabu my church a ti awk si. Nang nih cun a church na ti awk si, kan Khrihfabu na ti awk si, ka Khrihfabu ti te hna hi a khatalei ahcun a poi tuk lomi zong kha lo nain Bible na purh deuh si ahcun tuksum deuhmi biafang an si. Pathian minung hna ka tuah ka ti keimah timi hi maw nan ka zongah run chuak sual lai ve cih. Kan nu he bia kan i al tawnmi cu ruah lo pi khin kan nu hi ka ti, ka pek, ka cawk ti kha a hmang tawn cu. Ani kham da khan ra i ka cawk, ka ti, ka pek ti kha hmang tawn. Oh, kan nu nangmah nih maw na ti ka hei ti. Kan nu nangmah nih maw na cawk tiah ka ti ma khan cun ka ti duhnak kha vun hngalh i a hnu cun biafang thlen ai a vun cawng i kan ta, kan cawk, ka ta, kan timi biafang hi a hman tawn. A caan caan ah kei zong cu ka vun philh ve tawn i ka tuah ti kha ka vun ve te tawn i ka hngawng na ka tlaih i ka tuah tiah ka hngawng na ka tlaih ve tawn i ka chim duhmi cu Pathian rian kan ṭuannak ah hin zeitik hmanh ah pumpak in rian a lim lomi kan si hi run i thei hrimhrim hna usih. Nangmah nih zei rian hmanh na lim bal lo, keimah zong nih zei rian hmanh ka lim bal lo. Nangmah le keimah hi rian limtu kan si lo. Rian limtu taktak cu kan chungah ummi Khrih a si. Nang le kei cu kut a hriamnam kan si ti hi Jesuh nih a donghnak bik ah bia cahmi hna si. Zultu bia cahmi hna cu nanmah nih zeihmanh nan tuah kho lo tiah a hlan ahcun pathumnak a cahmi ah khan ka tuahmi nakin thil lianngan nan tuah deuh lai tiah a ti hna nain a kilh ṭhanmi cu nanmah nih keimah lo in zeihmanh nan tuah kho lo tiah bia a kilh ṭhan. Kan Pathian a min thangṭhat in ko seh. Bawipa ṭha taktak i Jesuh nih bia cahmi hna cu ka fale vialte hna pa sinah kan kaltak cang hna lai. Nanmah lawng Pathian rian nan run ṭuan lai. Cu i a biapi bikmi cu taidor sal lungput he a rian run ṭuan u law tiah bia cah hna. A pahnihnak ah cun uniform bantukin run i hruk u ti ka duhmi cu run i dawt cikcek u law keimah nih kan dawt hna bantukin run i daw law dawtnak hi nan uniform siseh law nan i dawt an in hmuh hna bak hin vawlei nih ka zultu nan si hi in hngal hna seh tiah a ti. A pathumnak i bia cahmi hna le bia kamhmi hna cun keimah nih ka tuahmi nak nakin thil lianngan nan run tuah lai ti. Kei cu mithi ka thawhter i an thi ṭhan. Nannih cu thawngṭha nan chim lai i khamhnak a comi cu an thi ti lai lo i keimah nih ka tuahmi nak nakin thil lianngan nan tuah lai rian timi hna hi thlarau tlau tlaihnak rian a si ti hi a pathumnak ah chim ka duh. A donghnak bik Bawipa nih ralrinnak a pekmi hna cu nanmah hi rian limtu nan si lo i keimah nih power kan pek hna i keimah nih kan hman hna lawnglawng ah rian nan lim lai ti hi run philh hlah law nan hlawhtlin tikah credit le lawmhnak le thangṭhatnak hi maw nanmah nih run co sual lai u ci ti hi a donghnak ah warning a pekmi hna a si. Pathian mithiang hna cu bia cinken bu cun a rian chungah Bawipa nih caan a kan pek chung kar hlang dingah sawm kan duh hna. A bia kan theihmi kan dihlak ca Bawipa nih a thar thluachuahnak kan pek piak ko seh.